Aku tidak pernah betul-betul pulang. Tidak bisa. Ke semua tempat ku seret tubuh sendiri. Sebagai petualang tersesat. Bahkan di negeri jauh tempat aku lahir. Dan seorang perempuan mengajariku tersenyum. Kepada diri sendiri. Tidak pernah ada rumah. Tidak ada. Cuma ada mimpi buruk yang sekali waktu terburu-buru. Membangunkan dan meminta aku pergi. Membelahku. Mengubah ingatan jadi hukuman. Meletakkan jiwaku di antara keinginan dan keengganan kembali. Di antara perkara-perkara yang mungkin dan tidak mungkin selesai. Kulihat diriku tertimbun reruntuhan masa remajaku. Di kota yang mencintai para pembenci. Kulihat ayah di pekarangan. Memasukkan serpihan-serpihan kaca jendela ke saku celana. Ibu tidak ada di dapur. Dan di mana-mana. Tetapi di jalan-jalan, negara melintas sebagai perayaan. Dan huru-hara yang tidak pernah tuntas. Setiap hari tumbuh retakan baru di tubuhku. Ku terima seluruh. Seolah kelak terbit matahari lain dari sana. Ribuan matahari.